Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan Moria, japa pe kita ringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 8 seh 14 Februari, mari ras lebe kita ertoto. Bapa si ni Surga, aloken kami kataNdu i bas bahan PA Moria kami. Tuhan memberkati kami, pangkaken sura-suraNdu man kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Yesaya 45 ayat 5 seh 8, bagenda kata Dibata. Aku kap Tuhan, la lit si debanna. Seakatan Aku la lit Dibata. Kubereken gegeh man bandu, aminna la gia tandaindu Aku. Kulakoken me si enda gelah kerina kalak i belang-belang doni metehsa maka Aku kap Tuhan, janah la kap lit Dibata si deban. Terang ras gelap Aku nepasa. Aku mereken pasu-pasu bage pe cilaka. Aku Tuhan ngelakoken si enda kerina. Kupesusur kemenangen i langit nari desken udan, janah doni sikap ngalo-ngalosa. Jenari turah ia radu ras kebebasen dingen keadilen. Aku Tuhan si manca jadi enda kerina. Terjeng-jeng ngenca pengogenta, ras enda kita ngerana kerna konfesi tentang Allah dengan tema Tuhan Ulu Kerinana, tujun gelah Moria meteh ise kin Tuhan erpalasken pengogen ras naksiken pengalaman pribadina ras Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, nai lit rusur si begi adi kita membahas kerna Pancasila, khususna sila si pemena e me causa prima. Kai e ertina? Rikutken informasi bas AI nari, causa prima adalah istilah Latin yang berarti penyebab pertama atau faktor utama yang tidak disebabkan oleh faktor lain. Seringkali merujuk pada Tuhan sebagai pencipta absolut dan sumber segala sesuatu dalam konteks filsafat dan teologi. Seperti yang dipahami dalam konsep sila pertama Pancasila atau teori kedaulatan Tuhan. I bas kiniteken Kristen pe radu ras si teh, bage pe si akuken maka Dibata i bas Yesus Kristus e me si berdaulat. Dibata si sembah kita e me faktor utama, pencipta absolut ras sumber segala sesuatu. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna konfesi GBKP khususna si ngerana kerna Dibata, erpalasken si man ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, judul bas perikop si man ogenta, Tuhan ngangkat Kores jadi raja. Terjemahan TB Lae, Tuhan memakai Kores sebagai alatna. Judul i bas terjemahan TB Lae nari lebih tangkas akap kami, maka Dibata erkuasa make ise pe guna ndalanken perentahna. Kores ipake Dibata jadi alatna guna nehken sura-surana man bangsa Israel. I ja paksa si e konteks perikop enda e me kiniseran si nialami bangsa Israel si lit bas pembuangen Babil. Banci kataken mungkin kiniseran si ialami bangsa Israel e enggo luar biasa berat erbahanca nterem kalak putus asa. Lanai tek man Dibata, janah mulai nembah dibata-dibata si deban. E maka i bas konteks si bagenda rupana Dibata reh alu katana man bangsana. Maka Dibata erkuasa mulahi bangsana i bas kiniseran nari, la lit si mustahil i lebe-lebe Dibata. Si jadi ogenta sendah e me pergegeh ras penghiburen, gelah bangsa e tetap optimis terus erpengarapen man Dibata, tetap tek maka Dibata la pernah nadingken bangsa e. Pembuangen e labo akhir cerita. Dibata si sembah e me Dibata si erkuasa mengubah sejarah. I bas si e ipake Dibata Kores raja Persia jadi alatna guna mebasken bangsana i bas perbudaken bangsa Babel nari. Janah kai si nikataken Dibata e terbukti. I bas tahun 539 sebelum Masehi taluken Raja Kores bangsa Babel. Kerina bangsa-bangsa si taban Babel iulihken Raja Kores kerinana ku kutana masing-masing, termasuk pe bangsa Israel. E maka i bas ayat 5 si jadi fokus utama PA-nta sendah akap kami merupakan proklamasi Dibata man bangsa Israel kerna monoteisme radikal. Engkai makana bage? Melala kalak Israel si nembah dibata-dibata si deban si lit i Babel erkiteken kiniseran si mberat si nialamina. Tapi Dibata mbuktikenca maka dibata-dibata Babel e la lit kuasana. E maka i bas ayat 6 seh 8 cidahken Dibata kuasana si luar biasa erkelangken Raja Kores. Ibereken Dibata kemenangen man Raja Kores janah kerina bangsa, termasuk bangsa Israel, ndatken pemulihen ras keselamaten i bas Dibata nari. Enda kap kami mengubah paradigma berpikir bangsa Israel. Maka si pemena keleng ate Dibata labo terjeng man bangsa Israel ngenca, tapi man kerina bangsa. Sipeteluken Dibata erkuasa maka ise pe banci jadi alatna. Dingen sipeteluken untuk kesekian kalinya Dibata ncidahken kuasana man bangsa Israel, maka Ia ngenca Dibata si erdolat ulu kerinana i tengah-tengah doni enda. Kekelengen ni Tuhan, tema bage pe tujun peanta sendah ngajuk kita mulihi ngakuken Dibata sebagai Tuhan ras Juru Selamat si tuhu-tuhu erdolat i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ertina i bas erkai pe bahanlah Dibata jadi si utamana, persukutenta ingan penggurunta pedoman utama. Ula bahan Dibata bagi ban cadangen, ban serap, sangana perlu ngenca maka sidarami. E maka mari radu ras kita ertekad tuhu-tuhu pengendes man Dibata. Ola siandalken gegeh beluhta, jabatanta pe kinibayakenta. Melala cara si banci silakoken gelah reh bagesna penandaita kerna Dibata i bas Kristus Yesus. Tutus ertoto, tutus ngoge, ntah pe megiken kata Dibata. Tutus erbakti rende muji Tuhan, reh kita ku perpulungen, kalak si tek nggit kita erlajar, janah nggit kita ipake Dibata guna jadi saluran berkat man kalak si deban. Adi ngerana kita kerna konfesi ntah pe pengakuan iman, la banci lang erlajar kita kerna doktrin ntah pe pengajaren iman. I bas kesempaten enda, iajuk kita gelah terus erlajar kerna iman Kristen. Salah sada pengajaren iman si penting e me pengajaren kerna Dibata si sembah kita i bas Yesus Kristus. E maka i teruh enda mulih tamaken kami rumusen iman kerna Dibata si lit i bas Konfesi GBKP bab 2 bagenda nina, "Kami percaya bahwa Allah adalah awal dan akhir, yang ada dan yang sudah ada, dan yang akan datang, yang Maha Kuasa. Dialah yang berdaulat, kebenaran-Nya yang mutlak dan keputusan yang adil dalam menghukum dosa dan mengasihi orang berdosa. Allah Tritunggal, Allah Bapa, Allah Anak, Allah Roh Kudus. Allah Bapa adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi dan segala isinya, yang memelihara sampai akhir zaman. Allah Anak adalah Yesus Kristus, Anak Allah yang tunggal, yang menyatakan pekerjaan dan kehendak Allah di dalam dunia. Dialah penebus dosa kita melalui kelahiran, kematian, kebangkitan, kenaikan-Nya ke surga, serta kedatangan-Nya kembali. Allah Roh Kudus adalah pribadi Allah, Roh Allah, dan Roh Kristus. Dialah penolong, penghibur yang dikaruniakan untuk mengajar, mengingatkan orang percaya akan kehendak Allah dan ajaran Yesus Kristus, dan menanamkan serta memelihara iman sampai kedatangan Yesus Kristus kembali. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasu kataNdu, pasu-pasu kerina kami, pakeken kami jadi alat i tan Tuhan. Maka tetap erkuasalah Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.